Chini pra ita khungkrang ta dong. So daily ba khlai ngo otso samani ba. Chini kokno mani chini prani jeta ngo tma BJP ngo tma ngo nglang. Bobo lama komo bo seriya. Koto bini pra la khuduni kamo mapho iya rani mapho. Chini pra manya bo hai bo. Mapho bo tobo ngo sebai sebai ngo. Naidi lama kuma rok. Ita khungkrang ta dong. Kubun bai riyam nang. Je jaboi. Wngkha manse. Ai se mahni wa. Ai se phal. Naidi. Naidi. O bolong kwchar twi se lama wngnai. O bolong kwchar twi. Tabuk obo chini MDC Hongso Kumar Tripura ni bini MDC phan bai phano bo obo lama khairinai bo gosika. Obono tini visit khaina phaimani. Iko lamani obostha rok naidi norok. O tini je nong kami o je Tipra Motha ni neta rok phai je visit khai phaimani, obo tamo twi visit khai phaikha? Obo lamani twiwi phaikhna asa khai. Lamani twi. Obo wngkha tam para kwlai obo? Baigumoni para. Baigumoni para. Hingke nongni para o tam tamo subida kwrwi, tam tamo osubida tong? Naidi, nok office o nok camera chagwi nokni camera o kakhna tabuk. E para tama tong tama kwrwi, nokbo nukna. Na lama tongo, na current tongo, na twini bebosta tongo. Iro Baigumoni parago tini bai prai 200 bosorni upor wngkha chwng iro para khai tongmani. Tini se porjonto sorkarni kuno development ni samung iro kwrwi. Ta sing sai phaikha. Chwng gari bazar thangna bono se yak bai sung sungwi gari ma kao. Chini lama nukna no oboso mai bol makha lama daio. Obo khe boro minso gari kai thangnai lama diba. Chwng kaisa para delivery wngkha ba malaria majai tongkha. Tamo hai twlangnai lama kwrwi. Balaino ma twlangkha. Oboso hospital o kaisa jar bai no thwi bai omo hai bo onek problem wngkha. Naidi phlai no. Hingke tabuk je Tipra Mothani neta rok tabuk phai je naikhe borok norokno tamoni kok ri kwlangkha? Lama swlam rinai rokni je kuno kok rok ri kwlangkha nai. Abo to bo sudu MDC ni phan bai de na ADC ni phan bai de bwswk borok bono to khaino chwng to nai tongnai. To khaikhe to chini bai kaham. Chwng bo aswk din aswk sala obo khe obostha khai tongmani e para no nijoswo nokni camera ni bwskango no nukjakha. Oboso MDC ni phan bai de khainai ba ADC ni phan bai de khairwnai. Khai khlai chwng belai belai khe bono hambai rwnai aswk. Tamo norok khe pitch danai na haino soling khai rikhe wngo lama samai? Chwng to naidi chwng pitch bai bwswk din thana ba pitch khai. Imo to already pitch khai bijano ni camera nukjakha. Pitch wngkha soling. Soling to 1 bosor se kaya kho morani. Paikha ble je gari ma kaya imo naidi. Obo khe soling rasta imo it joto bojak. To ini it bor thang paikha ba. Chwng soling bai maniya. Chwng nango je tabuk pitch. Pitch sara chwng kam wngliya. Hingke obo to tei BJP MLA Shambhulal Chakma bini area bo kwlaio na. Bo waisa se phaijak nai se nong kami rogo phai. Obolai aaj porjonto ang tini sobondo BJP sarkar brai 7.5 bosor, 8 bosor running choli tongo. Tini sobondo ero Shambhulal waisa bondo se phaiwi i lamani problem no nai phaiya kho. Hingke norok waisa se bono kuno norok kok no sedo swijak, chini lama osubida, yango kerang twi rok no osubida, school no osubida, amtwi rok no waisa se norok bono kuno chithi rok se swijak? Obo to chithi rwtwi rwtwi nok oboso nukna naidi, omo hai kagoj rwtwi rwtwi prai kaisa Khoroi bwrwi to, khoroi to paiglakha. MDC ni oro, nini MLA ni oro, BDO, SDM, DM bondo kasukha. Bar bar, bar bar iro iro mani sini proman tongo. Kintu aaj porjonto chwngno kuno wngwi rwya. Tini tini khna khna chwng miya bo thang phaikha BDO ni oro. Kuno chwngno proman rwya, mane, iyo, kuno asasa rwya phle. Hwnkhe tabuk hwnkhe norokno apatot mane kisai rini phano nongno lama swlamwi MDC ni phan bai phano lama swlamwi norok gari rok phai mane thang phainani kisa subida khai rinani amtwi rok hwnwi kok ri kwlangkha tini. Abo to Tipra Mothani jara block committee ni borok rok phaijak. Bo othocho boni yago phan kwrwi hwna, rang kwbang kwrwi na. Ja pharimani boni MDC ni phan bai gari kama drwk phano khaiwi kwlai thani hinwi bo gose kwlangkha aswk. Ano lama khe koi kilometer ni lama? Abo samno bazar bai 8 kilometer, chini para 4 kilometer already pitch wng paijak, aro 4 kilometer baki tongo. Hwnkhe tei 4 kilometer je baki tongmani obono tabuk norok sanwi tongo tei kisa khe rwdi hinwi. Hwnkhe tei tamo osubida tong, nong oro twi rokni khe subida da? Twi bo naidi phle, twisani twi no nungwi tongo chwng. Tini watwi gara phaikha hwnlai halu jai paio, abar bono khuliwi kwchwng khai orono manwi twi. Hwnkhe current no khe to tong? Current BJP sarkar prothom 2019 o, 18 sarkar phaio, 19 o khuti simin kaikha, ar nungjakliya. Oboni bagwi tar rok phaidi phaikha phaiya, mungsa siliya. Sudu khuti simin kaikha, lama o khuti ordek rungjak. Obo wngkha bondo rwjak kha. Tabuk para ni bumung tamo kwlai? Samno block bai khopjago, chini omo Chalta Sora bisi. O parani bortoman to bwsai sai tongnai jaga wngkha Baigomoni para. Nini bumung khe sa? Ani mung Kishore Tripura. Tini tamo twi visit khaimani o Baigomoni para o? Hambai, chini Dongo TV ni takhukno, chini o purani khobor laphaimani bagwi. Chwng tini oro phaimani karon khe thangnai baro bo chwng khnakha, ero kisa lama, current, twi, bibinno issue twiwi borok je mane 25, 37, 38 bosor dhore bo mane bugijak. Kuno bo development kwrwi, mungsa mani kwrwi. Hwnkhe chwng bono khnama loge loge chini borok no sir MDC ni kok bai chwng ero tini phai visit khai phaikha je ADC to eto porimane phan kwrwi, jehetu phan kwrwi phabo chwng borokno thangwi hospital thangma dwrwk phaima dwrwk up down khaima jora chwng rasta no swnai rwnani eba je jaga chaya o jaga swnai rwnai full pitch khe rwnani to chini ADC government to so capacity kwrwi kha khaio. Chwng tini e news tormani pore state government boni khunju thang sukha hwnkhe chini je jwngjal kwlaijak chini Tiprasa takhuk bukhuk. Omo sudu Baigomoni kokya, kwbangma jagano same omo hai poristiti je 2018 age current rwnani he line khe khe bo Febco company ni madhyome. Kino tabuk Febco bo kwrwi, Pebco bo kwrwi khe kuno kwrwi kha, kintu chini Tiprasa le tabuk je o age bura buri jati rwi muchung mani je boino ma tongkho. Omo bai chwng tini phaina phaimani karon khe chwng bok bai kwrwng laikha, kwrwngmani pore borok sao kisa swk jora phainai phaiteng khe chwng phailaikha, hwnkhe chwng je mansak chini borok no sir ni phan twi ba chini TTAADC ni phan twi e lama no swnamnani bagwi chwng chesta khainai bo omo bo. Nini simi sir? Ang Dharmen Tripura, YTF block president.